brother. You don tey wey the hustle don. My brother, your hustle don. You no be hustle, na hustle. Your hustle, it have tey. The castle of the hustle. Jesus. Jesus. But that was a song I wrote sometime in 2004. And it was just expressive of the kind of pain I came through and how God just, it could only have been God, 'cause, man, I knew nobody. Nobody knew me. And, you know, so it's just being like that from place to place, from level to level, from glory to glory. Yesterday, I was in the studio to record a song, actually. I was recording another song called Orunshi. Wow. Orunshi in vernacular is Yoruba, it means that heaven, heaven open. Heaven open. Open, yeah. You know, and it's always been grace, man. It's the grace of God that, Wow. that, 'cause I don't know, I ain't go to too many schools like that. Abi. You know, I wasn't born into Ivy League and stuff, and people always pick me from the back. 'Cause the meeting that actually, the film that threw me into the spotlight was The Meeting. Yeah. And, I mean, the director, I don't know him from anywhere. The producer, I don't know them from anywhere. You know, they be just watch something, they see me, they say, "I want that boy." Only God can do that kind of thing. Abi. You know, but this, I enter the industry finish now, come see the hustle wey dey there. My brother. Wey be say you go give director money sef, they no go cast you. People dey struggle to get in. Someone come see me for back or never knew me before. Just, "I want that boy." Yes. Yeah, na God. That can only be God, and that's why I do what I do. So when I talk about Jesus, all these things, people think I'm trying to say I'm better than anybody. Better than any other person. No, I'm just a human being like anybody. I make all the mistakes everybody makes. My brother. But man, I'm coming from pain. I know what I'm talking about. The testimony, everybody gats hear am. God is too gangster. My life, oh, bros. Now, ma ask you one question now. If you mention something about, say people dey even pay. I don hear that gist. Say some girls dey pay producers, make dem put them for movies. E dey there. It's an open gist now. No be say I dey give you something wey dey new. It's not an exclusive. This is not a juicy gist. It's everywhere. Even ordinary fashion show, you think wetin dey go on there now? You see wetin dey go on there. Ordinary casting, you see wetin dey go on there. You know, you call casting, just type something, say you want cast for film. Over 400 people will show up tomorrow. There's pain in the country. There's unemployment in the country. Everybody is just trying to find a way to survive. You know, and the creative industry is where, you know, all of the, it's the refuge. Wetin be the first movie wey you go say, wetin be the first movie? You know say the movie wey blow you, na The Meeting. Na The Meeting. Now, wetin be the first movie wey you do? The first movie wey I do na a film wey they call Choices. Choices. It was written by, it was a church film, actually. My church, Fountain of Life, they wanted to do a film. They just cast me. By that time, I had been just returned from South Africa. Okay. So they just say, "Na you go put for the film." All those things wey they just have, people just see you, the doctor say, Sorry, mo talk to Diola from Canada. Hello, Diola, good evening. Diola. Hello? Where you dey watch your this thing from, computer or TV? Dey too loud. No, I'm calling you from Canada. Ngwanu, talk to us. I can't even hear you. The line is going bad now. Hey. Wow. Na devil work, oh. Diola. Oh my God, Nedu, I want to talk to you so badly. Oh, I'm listening to you, my dear. I dey hear you. I can't hear you, though. Oh my God. I dey hear you. Mo ń gbọ́ yín. I'm calling from Canada, Nedu. I cannot. I've been trying to reach you. I downloaded your app, Wazobia app, and I'm. Oh my God, this line is so bad. What is wrong with Nigerian network, though? Wait, can you see me? You fit see me? Of course, I'm seeing you. You are wearing a white and black. Then talk to me. I dey hear you. My favorite actor is with you. Oh. And I love, is it the, what is the DJ? Yeah, thank you. Oh my God, I can't reach you guys. What is wrong? We dey hear you, oh. We dey hear you. Diola. Nedu, all I'm seeing is your hand. You are shaking your head. I can't hear a word that you are saying. Oh. I'll call you back. Call back. I'm calling from Canada. I'm calling from Toronto. I'm gonna call you back. Ngwa, take kiss. I really want to talk to the actor. He's one of the best actors. Give am kiss, give am kiss. The line is bad. I hope you can hear me, but I cannot hear you. Call us back. Oh my God. You know say the thing touch am for spirit. Yeah. Yeah. I didn't even fit do sign language now. It's because of people like that that you wake up in the morning to, I dey tell you, to endure everything, to do what you can. No matter, see, e get sometimes people dey always tell me say, ah, Nedu, ah, I mean, you know, they always get down moments for every time you always jumpy, you always this one, you always that one. I say, ah, ask Easybeat. You know, couple of times when they say we don come show here, as in you no just dey in the mood at all. You are, this one dey here, this one dey disturb me from here, this one dey disturb me from here. But I no go lie give you. All those times, I don't know how God take it done. You go see somebody wey go just say, man, Nedu, God go bless you. Wow. I dey enjoy you for radio. I dey, day before yesterday. And then day before yesterday, no, last week. Yesterday, I still see the man. Day before yesterday, one pastor. As I see waka comot from bank there, and the man just stop me. Say, you are Nedu? Say, yes. Let me pray for you. Wow. I saw the guy hold my hand. Wow. Say, what you do, God will bless you. You make me happy every day, every morning. Wow. So this kind of people, Deola, as you take talk, na dem dey make belle sweet. When e reach 1 second for your dance to stop, God himself will start to beat the drums. E don get times. That, in fact, that's what you call rhema. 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 That's why you talk am. Yeah. Kebosh. Kebosh, lebosh. Lebosh. We are going to pray for you before you leave. Nedosh. Wait, wait. How many times? How many times you don dey when e be say you never get time when e be say you go say, okay, you feel say, omo, na wetin I dey do I suppose do. You don dey that period. So the way e dey happen be say sometimes na in the middle of the glory sef, you go dey feel discouragement. Yes. Sometimes is when things are even going well in the job. When everything dey happen, everybody dey call your name, you don hammer, you don blow. Na the middle of that time, you go feel some contradiction wey dey your life. You say, if I be like this, why this one come be like this? Yeah. Now that question come, Thank you. come come, go make you dey, you go dey doubt yourself. But like I said, when e remain 1 second for your bum bum to touch the seat, say, I no dey dance again. God will carry drum for you and beat it. Begin, and when God begin beat your drum, Nobody, everybody will start dancing. Everybody must dance with you. Everybody. They won't know it's because of you they are dancing. Oh, good. Oh, Rema, Rema, Lebosh. Let me pray for you. Let me pray for you. Na me suppose pray for you. Give me offering. Give me offering. Hello, good evening. Inedu, good evening. You, I dey hear you. Inedu. Imeri. I love your program. Oh, Imeri, we love you too. Oh. And your DJ. See am there, e get Jerry Coy. Is it? You guy dey blush. E dey blush. Thank you, thank you. Mr. Femi, I love your song too. Thank you. God bless you. Amen. Imeri, thank you. From Ketu, good evening. Biola. Yes, is your guest a chorister? Yes, he's a chorister. All right, Fountain of Life, right? Yes. All right, all right. You sing so well. Thank you so much. I appreciate it. All right. I just want to tell you I love your show. I enjoy every bit of your show. Oh, thank you. Oh my God, you're making me blush. How about your wife? Or is she your girlfriend? Not that name again. Katim. Catherine. All of them, wife, girlfriend, all of them. Wait, you're making me, your laugh is making me blush. Biola. Yes? You don talk finish? I can't hear you anymore. Uh-uh. Which devil? You dey hear? You dey hear me now? Call us back. Call us back. Call us back. Make we watch one of Femi Jacobs, just part of one of him film. When we come back, e get question we go ask him about women, because I see as Biola call now, the way your eye, your spirit man, take leap for joy. Hey, hey, hey. But I no go lie give you. Person don tell me say, Say films wey be say Femi Jacobs dey for, say films wey you dey for inside am, say they dey always make sense. Point. Say they dey always make point. Now, wey go make me ask you, you dey choose the movies wey you dey inside? I think na if I tell you this story, I no believe am because sometimes na the film dey choose you. Na the film dey choose you. This business wey we dey now, all this media, all these things. If you keep your mind down, you keep your head down, keep your spirit stable, you go realize say you get path wey you suppose walk. Yes. And the water wey you suppose drink no pass you. You understand? Even when you see something, you see a script wey be say you no like am too much. I take go. Na destiny. You no suppose like am. And when you see some scripts wey they go see, they go say, ah, na we see Femi in this film. Nobody else but Femi in this film. And that's always been the one. And they will look for you. And they will look for you. Na true. Because you know why I say dem go look for you. You see, e get one, not be say I dey like talk about myself or anything. E get one movie wey Tony, that one I go do for, Tony Monjaro dey for inside am. Oh, Tony, my guy. They don shoot the film finish, oh. They don shoot the film finish. But the guy come talk say the beginning of the film, say na, but the part wey I come do, I no like am, na 419. He say na only one person fit do that. Na him go fit play that part. Now the part from the beginning of the movie say Tony Monjaro na him be the main 419 guy. As you take talk say when na your thing, e go come to you. Whether you no need whether or not, whether or not. This guy now na Oakfield, very big producer for movies. You understand? No be him, the guy just call me, say, "Ah, come do this, you know." Say wetin dey there be say for the beginning of the movie, Tony Monjaro go take phone call. Some na 419, somebody go call am from Yankee. He go say, "Okay, hold on, let me pass it to the president." You come pass it to the president. Me, I come from our President Buhari, like that house, okay, I take it to president. Then we come finish am. I come from Igbo man again. Wow. Because no, it's only Nedu that can do this thing. Wow. My brother, if you know the offering, wow, we come from that small thing. Wow. Good evening. Hello. Sister in the Lord. Ah. How is you? Imabong. I'm okay. Mr. M. Hello, how are you? I'm all right. It's good to hear from you. Man, I didn't know you are this young. Oh, sorry, no vex. Ah, yeah. Make I go old come. The way she take the, oh, yeah. Imabong. I love that movie. I love it. Thank you so much. Thank you. The meeting was nice. I love it. I love it really, really much. Thank you so much. But you look older than this. For the meeting, abi? Yes. Oskof, Oskof. Oskof. Nedu, you're doing a nice job. Thank you. Thank you very much. Imabong. Yeah. The way you dey laugh, you don marry? E concern you? No, I wan ask now. Whether, because the way you take dey laugh. Wetin concern you? Why you dey ask me? Wait, na Imabong, no be fight. Why you dey ask me? Say that go do now. Why you wan spoil my business? Na Femi I wan talk to, no be you. Which one be your own? Na make me dey say that laugh. You dey laugh. You see, your laugh is a sonorous, you know, uptalidon laugh toward Femi. That make me dey ask you because I don't know. You see, I'm trying to help your ministry here. You don't know. Nedu, I get plan. I get plan. You get, hey, I talk am. I talk am. Because the way you say, "Oh, wow," for beginning, I say, "Yes." This sound, Femi, ngwa, continue. Carry your cross. Okay, Femi, don't worry. I'll call you later. All right, baby. I'll leave my number with the producer, so I'll call you later, huh? No problem. Don't mind Nedu, so that you will not be aware. Don't enter one chance, oh. All right, guys. Bye-bye. Bye-bye. Thank you very much. Good night. Now, may I ask you one question before I forget? You don get any role wey you act wey e be say na yourself you dey act? But every role is yourself. You have to make it yourself. If there is nothing about the character that is true in you, you cannot be convinced. Na mean say you no go fit. Person wey dey watch am no go fit believe. You no go fit provoke belief. E be like Mama G. No, you see, what I'm saying is that it's not that all of that character will be in you, but there will be something, an anchor for that character. It may be your age, it may be exactly your age mate, it may be somebody of your religious persuasion, it could be somebody who studied what you studied in school, it could be somebody who likes the kind of food you like, it could be somebody who he's married, if you're married, if you have your status, there must be something. Something wey be say something. Then you can build the rest of the lies around that thing. That anchor. Hi, Femi will not get time. Oh, Jesus. Which time you need? You don finish. For those who want follow you on top social media, because plenty people need follow you now. Twitter, oh, Instagram, oh, Facebook. Instagram. Instagram, Twitter, and Facebook. Now just Femi Jacobs now. Femi Jacobs for Twitter and for Instagram. Instagram. For Facebook, it's official Femi Jacobs. Official Femi Jacobs. Anyway, for those of you who want to follow Femi Jacobs, for Facebook, official Femi Jacobs, Twitter and Instagram, na Femi Jacobs. Quick, follow am. Follow Easy Beat for Instagram @DJEasyBeat. Follow Catherine Obiang for @CatherineObiang. And then me, if you follow me for Instagram and for Twitter too, @Nedu_WazobiaFM. Anyway, till tomorrow, na good night. Double twale to those of una wey call, and then to Femi Jacobs, the singist, artist, pilot. If una know say una just enjoy the video, they wanna just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.